Hoy en ¿Qué hay de comer? Nos venimos al restaurante La Fogata. ¿Quién no ha pasado a comerse un pollito asado a la fogata? Después de la lucha libre, después del Zócalo, después del Espacial. Este restaurante ha sido el favorito por generaciones y generaciones de nosotros los acapulqueños y nos sigue complaciendo con su exquisito pollo asado y demás platillos que ofrece. La verdad es que para mí cada vez que voy es un recuerdo a mi niñez, a mi infancia, a mi adolescencia y hasta mi vida adulta ahora en mi faceta de papá. No deja de ser uno de mis favoritos porque siempre, siempre tenemos ese sabor que nos alegra el corazón. Pues de entrada buscamos una mesita y aquí está el menú. Nosotros, como ya sabemos lo que vamos a pedir, no es necesario echarle tanta mirada. Unas papas recién hechas, un cuartito de pechuga, un sidral y su vasito con hielo. Las salsas, que es mexicana, verde y roja. Los limonazos y las papitas esas que les digo recién hechecitas. Se siente, son bien caseras. El pollito como siempre también en su punto, el adobo tan particular que tiene y esos limones verdes que nos ofrece la fogata. La verdad el único pero de este pollo y nunca lo he entendido es por qué nos siguen dando ese pasto que se llama col. Quedaría mucho mejor con una lechuguita, una ensalada diferente, pero bueno, ya nos acostumbraron y la verdad es que hasta parece que sabe a gloria cuando combinas la col con el pollo. ¡Qué delicia! Para empezar vamos a meterle el diente a estas papitas que están bien calientitas con un poquito de catsup. Aquí ya nada más se las estoy mostrando para que sepan con cascarita y todo, como las ofrecen siempre. Lo tradicional es lo que nos hace volver y volver y volver a nuestro querido restaurante La Fogata. Un cuartito de pollo de pechuga para probarlo y pues vamos a meterle el diente porque ya hace hambre. Empezamos con nuestros cubiertos a darle fuego a ese pollito, como siempre, la verdad, bien jugoso, bien cocido y con ese humito del ahumado que acaba de salir de la parrilla. Un poquito de salsa roja para ver con cuál lo vamos a acompañar y va para adentro, señores, sin más. ¿Y qué les digo del sabor? Como siempre, riquísimo el pollo de la fogata. No hace falta ponerle mucho, pues ya lo tiene todo. Ya lo tiene todo, señores. Qué rico, qué porosito, qué jugoso y bien cocidito en su punto. Ese sabor ahumadito que le da el carbón, la leña o con lo que lo cosan, pero está delicioso. Aquí vamos a probar la otra salsita, pero antes un poquito de limón para ir dándole acidez a ese pollito tan, pero tan delicioso. Sabor particular del adobo de toda la vida, de nuestras alegrías. Un poquito de salsa verde y muelas para que los quiero. Señores, una delicia este pollo, como siempre. No espero decepciones. Cada vez que voy, espero que mi corazón se alegre. Tantos recuerdos, tantas vivencias, tantos tiempos, tantos momentos pasando en nuestro restaurante La Fogata. Me atrevo a decir que este restaurante es un icono para nuestras celebraciones, reuniones familiares y recuerdos de paseos en la playa, en el Zócalo, en la lucha libre, en todos los lados y nos ha acompañado en cada momento. Para no perder la costumbre, vamos a pedir también una orden de taquitos de bistec en término medio, que es como yo se los recomiendo comer, pues la carne está jugosa
y está muy blandita. Un taquito nada más para empezar y miren esa cantidad de carne. La verdad es que este platillo es perfecto para compartir. Si todos después de comerse un cuartito de pollo les queda el huequito para echarse un taquito, les prometo que no se van a arrepentir. Esta es la recomendación del canal de qué hay de comer: comerse unos taquitos en grupo del bistec en término medio. Les aseguro que va a ser la joya de la corona y siempre van a querer volver al este restaurante La Fogata, que es un ícono para nosotros los acapulqueños. Me atrevo a decir que no hay acapulqueño que no haya pasado o celebrado un momento feliz o importante alguna vez en la vida en el restaurante La Fogata. Aquí ya nos preparamos nuestro taquito con salsa a la mexicana y un poquito de salsa roja de este bistec tan jugoso y va para adentro. Señores, lo único malo de este gran taco es que no van a querer solamente uno, van a querer muchos más. La carne está súper suavecita y miren nada más, para muestra un botón. Si les gusta el video, compartan, denle like y suscríbanse. Están en ¿Qué hay de comer?